Sŏp hră tal sa. Ơi Adai hmâo pơkă lui hlâo mơnu tlâo. Rơkâo tơlơi khăp pap. Hlơi pô thâo krăn Ơi Adai jing sa čô Ơi Adai đôč. Djŏp kơ mơnơ̆ng abih hăng Ñu hmâo pơjing adai hăng lŏn tơnah, ia rơsĭ laih anŭn djŏp mơta dŏ amăng lŏn tơnah. Ñu hmâo pơhiăp laĭ tui anai: Brơi hmâo tơlơi bơngač bĕ, laih anŭn tơlơi bơngač hmâo mơtam. Ñu hmâo pơhiăp tui anai: Brơi hmâo đĭ lŏn hăng adai bĕ, laih anŭn hmâo hrup hăng anŭn mơtam. Ơi Adai Ñu jing Pô pơjing, Ñu hmâo pơplih lŏn čar, abih bang lŏn čar jing kơ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai Ñu Pô pơjing. Ñu hmâo pơjing akŏ čư̆, phŭn kơyâo, mơnơ̆ng lai pă, hăng mơnơ̆ng čim hmâo čăng wơ̆t hăng akan. Ñu hmâo dai rơngit hăng blan khul pơtŭ. Ñu hmâo pơjing abih bang. Abih bang tơlơi Ơi Adai pơjing hiam soh sel. Ñu ƀu ngă tơlơi sat ôh. Ƀu hmâo tơlơi sat dŏ amăng Ơi Adai ôh. Ñu ƀu kiăng tơlơi sat ôh. Ƀu hmâo hlơi pô pơjing Ơi Adai ôh. Ñu pô blung. Ñu hơdip nanao. Ñu ƀu hmâo amĭ ƀôdah ama ôh. Ñu ƀu hmâo tơlơi pơtô bang ƀu thâo djai lơi. Ơi Adai Ñu ƀu thâo abih ai jua ôh. Ñu ƀu thâo abih ai jua ôh. Ñu ƀu thâo tơha ôh. Ơi Adai Ñu ƀu thâo pơplih lơi. Ñu hiam nanao, hăng Ñu jing Pô wai lăng nanao. Hmâo đơđa pơkŏn ngă hrup trah djŏp mơta. Mơ̆n anŭn dơ̆ng hmâo tŭ mă hrup trah anŭn ngă hĭ yang kơ gơñu pô. Ñu hmâo kơkuh kơ hrup trah anŭn, hăng ngă yang pơyơr gơnam kơ hrup anŭn. Tơ kơyâo hăng boh kơyâo anŭn thâo hmư̆ pơhiăp hmư̆. Tơ hrup trah anŭn ăt thâo pơhiăp hmư̆. Tơ ñu thâo rơbat hmư̆. Tơ ñu ăt djru hlak ta hmâo tơlơi tơnap tap hmư̆. Sĭt biă mă ñu ƀu thâo ngă hơget hơget ôh. Yua kơ yang sat anŭn yơh ngă brơi kơ ƀing gih pơmĭn kơ kyâo pơtâo anŭn jing yang. Tơbiă mơ̆ng tơlơi anai yơh ñu hmâo plư kơ ƀing gih brơi hmư̆ yang sat jing dŏ hơdip nanao. Ñu dưi ƀuh, ñu ăt hmư̆, ñu ăt pơhiăp, ñu ăt nao djŏp anih tui hăng ñu kiăng nao. Ñu ƀu kiăng ƀing hlơi djru ñu ôh. Yang ƀing gih hmâo jing anai jing yang sat kơ abih bang yang pơkŏn. Ñu jing sa čô hmâo pơjing đĭ djŏp mơta mơ̆ng djŏp anih. Ñu hmâo tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta: Kâo jing yang sĭt kơ ƀing gih. Ơi Adai jing Pô pơjing ñu sĭt. Amăng sa mông Ơi Adai adih Ñu hmâo abih bang tơlơi mơyang mơsêh. Ơi Adai Ñu hmâo pơjing djŏp djang amăng khul mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai wơ̆t adai rơngit. Ñu hmâo pơjing yang hrơi, laih anŭn hmâo tơlơi pơdjă kơtang biă mă. Ñu hmâo pơjing ia, laih anŭn hmâo dơlăm hăng rơ̆, tui hăng Ơi Adai kiăng pơjing tơlơi hơget laih anŭn jing mơtam. Ñu hmâo pơjing khul angin, laih anŭn hơdrôm khul mơnơ̆ng Ơi Adai anŭn ƀu dưi ngă glaĭ kơ Ơi Adai ôh. Ơi Adai Ñu kơtang hloh kơ čư̆ apui. Mơ̆ng tơlơi pơpư̆ lŏn tơnah, Ñu hmâo pơjing dram gơnam hăng khul pơtŭ anŭn. Ơi Adai mơyang kơ abih bang khua dŏ amăng lŏn tơnah. Ơi Adai hmâo pơhiăp laĭ: Abih bang ƀing khua anŭn jing ađăt biă mă, yua kơ ƀing gơñu anŭn hrup hăng ƀruih lŏn hmâo kơthul đuaĭ. Laih anŭn Ơi Adai jing khua kơ abih bang, yua kơ Ñu hmâo pơjing khul mơnơ̆ng kơ abih bang. Laih hơdrôm khul anŭn jing gơnam Ơi Adai. Brơi hmư̆ bĕ yua kơ lu bruă kơđi. Ơi Adai Ñu thâo krăn soh sel. Ƀôdah Ñu dơlăm dơ̆ ia kơnăm mơmŏt, wơ̆t hăng khul mơnơ̆ng hơget dŏ amăng khul ƀuăn gơñu, wơ̆t hăng akŏ čư̆, ƀôdah dŏ ala atur ia ăt Ơi Adai ƀuh soh sel đôč. Ơi Adai ăt hmư̆ kơ abih bang khul mơnơ̆ng mơnuă sem ƀơ̆ng mơ̆ng lŏn tơnah anai, wơ̆t hăng ƀing mơnuih hiăp pơhač nao rai, ăt Ơi Adai hmư̆ soh sel đôč. Ƀu hmâo hlơi pô dŏp mơ̆ng ƀô̆ mơta Ơi Adai ôh. Ƀon pă ta nao Ñu ƀuh soh sel. Ơi Adai Ñu jing mơnuih rơgơi pơhiăp hloh kơ abih bang mơnuih rơgơi amăng lŏn tơnah. Ñu ƀu dưi tŭ mơ̆ng tơlơi plư ƀing gru hăng ƀing yang Satan ôh. Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi soh ôh, Ñu thâo krăn abih bang hrơi mông ƀing ta hmâo tơlơi tơnap tap, tơlơi hyưt, ƀôdah tơlơi pơmĭn ƀing ta. Ơi Adai Ñu jing Yang kơ tơlơi khăp, Ñu khăp kơ abih bang ƀing mơnuih. Ñu kiăng abih mơnuih thâo krăn Ñu, Pô phŭn tơlơi khăp hiam. Ñu kiăng kơ ƀing ta thâo krăn Ñu hil kơ tơlơi soh. Ñu kiăng ƀing mơnuih đuaĭ ataih mơ̆ng tơlơi sat. Ñu kiăng ƀing mơnuih lui mơ̆ng tơlơi kơkuh kơ rup trah. Ñu kiăng mơnuih thâo kơkuh Yang Ơi Adai jing Yang sĭt, hmâo pơjing kơ abih bang, giŏng Ñu pơjing kơ lŏn tơnah. Laih anŭn Ñu hmâo pơjing sa čô mơnuih đah rơkơi hăng mơnuih đah kơmơi. Dua čô anŭn hiam biă mă. Ơi Adai hmâo khăp kơ gơñu, laih anŭn Ơi Adai hmâo pơkra brơi đang Êđen, brơi kơ gơñu wai lăng, wơ̆t hăng phŭn kơyâo mơboh kiăng kơ gơñu yua rĭm hrơi. Mơnuih Ñu hmâo pơjing anŭn, anăn ñu Ađam, samơ̆ đah kơmơi anăn ñu Êwa. Ơi Adai hmâo khăp kơ gơñu, laih anŭn Ñu hmâo khăp kơ Ơi Adai mơ̆n. Ơi Adai hmâo pơtô gơñu mơ̆ng tơlơi čih čŏng ƀơ̆ng huă amăng đang Êđen anŭn. Hlăk anŭn Ñu hmâo mơak mơai yơh yua kơ Ñu hmâo ngă tui tơlơi Ơi Adai. Tơdah ƀing gih kiăng thâo bruă Ơi Adai hơget pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ tơdah ƀing gih kiăng thâo hơdôm hră Ơi Adai, kâo čih pơblang brơi kơ ƀing gih thâo hluh kơ abih bang. Sŏp hră tal dua. Bruă pơjing hăng bruă trŭn glaĭ. Hlăk anŭn hmâo sui laih, ƀu hmâo sa phŭn kơyâo mơ̆ng čư̆ anŭn ôh. Ƀu hmâo khul mơnơ̆ng ƀôdah ia rô amăng hơnoh čroh anŭn lơi. Ơi Adai hmâo pơjing kơ abih bang khul mơnơ̆ng, yua tơlơi Ñu khăp pơjing rai. Ơi Adai hmâo pơhiăp kơ khul anŭn, anŭn hmâo đĭ mơtam. Ñu hmâo pơhiăp tui anai: Brơi hmâo tơlơi bơngač bĕ. Giŏng mơ̆ng anŭn Ñu hmâo pơhiăp tui anai: Brơi hmâo đĭ tơnao hăng ur ia, laih anŭn ƀon tơnah thu. Amăng hrơi anŭn hmâo mơtam. Tơ mơ̆ng anŭn dơ̆ng Ñu hmâo pơhiăp tui anai: Brơi hmâo čăt đĭ bĕ hơdôm mrŏk kơyâo hăng mrŏk pla pơtăm. Ƀing khul gơñu hmâo čăt đĭ kơyâo mơboh trŏng, hla mrŏk djŏp mơta mơtam. Hrup mơ̆ng anŭn Ñu hmâo pơjing mơnơ̆ng thâo pơr hăng khul mơnơ̆ng mơnuă djŏp mơta. Abih bang khul mơnơ̆ng Ơi Adai hmâo pơjing mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Ơi Adai Ñu pơjing mơnuih mơ̆n. Samơ̆ blung hlâo Ñu pơjing sa čô đah rơkơi, Ñu hmâo pơanăn Ađam. Tơdơi mơ̆ng anŭn dơ̆ng Ñu hmâo brơi Ađam pĭt hlăk. Hlăk Ađam hmâo pĭt laih, Ơi Adai hmâo mă tơlang sŭ Ađam. Tơlang sŭ anŭn man hĭ đah kơmơi. Tŭ đah kơmơi anŭn pha brơi kơ Ađam. Đah kơmơi anŭn jing bơnai kơ Ađam, anăn ñu Êwa. Ră anai Ơi Adai hmâo brơi kơ Ađam sa boh anih hiam klă, yua hmâo djŏp kơ kơyâo pơtâo mơboh. Ơi Adai Ñu hmâo pơhiăp hăng Ađam tui anai: Abih bang boh kơyâo anai, ŏng tŭ yua tui hăng ŏng kiăng bĕ. Samơ̆ sa phŭn boh kơyâo thâo krăn djơ̆ glaĭ anŭn, ŏng anăm ƀơ̆ng ôh. Tơdah hrơi pă ŏng ƀơ̆ng, anŭn ŏng či tŭ kơ tơlơi djai biă mă. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, yang sat hmâo mŭt amăng đang Êđen. Yang sat jing ayăt Ơi Adai, wơ̆t kơ ayăt mơnuih mơnam mơ̆n. Ñu hmâo pơhiăp hăng Êwa. Ñu jing tơlơi hiam tơlơi tŭ ƀơ̆ng boh kơyâo Ơi Adai, ƀu brơi ƀơ̆ng anŭn. Yă Êwa hmư̆ tui hăng tơlơi yang sat Satan, laih anŭn ñu hmâo pơmĭn laĭ jing tơlơi djơ̆. Ñu hmâo tŭ mă tơlơi plư anŭn. Laih ñu hmâo ƀơ̆ng boh kơyâo anŭn. Laih anŭn ñu hmâo mă pioh kơ Ađam ñu hmâo ƀơ̆ng mơ̆n. Tơdơi mơ̆ng anŭn gơñu hmâo hmư̆ mơ̆ng Ơi Adai amăng đang Êđen anŭn. Gơñu hmâo huĭ hyưt biă mă, laih anŭn gơñu hmâo đuaĭ dŏp mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai hmâo djru Ađam tui anai: Ađam, pơpă ŏng dŏ lĕ? Ađam hmâo laĭ glaĭ: Kâo đuaĭ kơdŏp yua kơ kâo huĭ Ơi Adai hmâo tơña: Tơ ŏng hmâo ƀơ̆ng boh kơyâo kâo ƀu brơi ŏng ƀơ̆ng hmơ̆? Ađam hmâo laĭ glaĭ tui anai: Yua kơ đah kơmơi anŭn hmâo brơi kơ kâo ƀơ̆ng. Ơi Adai hmâo pơhiăp hăng Êwa tui anai: Yua kơ ŏng ƀu hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo, ŏng či tŭ mă tơlơi ruă nuă lu amăng tơlơi ŏng hmâo tơkeng kơ ană ŏng. Laih anŭn ŏng či hmư̆ tơlơi pơhiăp phung rơkơi ŏng biă mă. Ơi Adai ñu hmâo pơhiăp kơ Ađam tui anai: Yua kơ ŏng hmâo hmư̆ tơlơi bơnai ŏng, ƀôdah ƀơ̆ng boh kơyâo anŭn, yua kơ kâo ƀu brơi ŏng ƀơ̆ng, anŭn lŏn tơnah tŭ nua tơlơi hơtŏm pah yua ŏng. Laih anŭn brơi ŏng tŭ mơ̆ng tơlơi gleh glan ƀơi lŏn tơnah truh kơ tơlơi djai. Tơnah mơ̆ng čăt rŏk drơi ngă pơtơnap brơi kơ ŏng. Ŏng či tŭ mă mơ̆ng rŏk čăt amăng hua ŏng. Ŏng či hmâo tơlơi ƀơ̆ng ŏng tơbiă mơ̆ng tơlơi gleh glan ƀlĕ ia hơ̆, truh ŏng wir glaĭ kơ lŏn tơnah. Yua kơ kâo hmâo mă ŏng mơ̆ng lŏn, laih anŭn ŏng jing ƀruih lŏn, samơ̆ brơi kơ ƀruih lŏn anŭn wir glaĭ kơ lŏn. Ơi Adai hmâo pơƀuh tơbiă Ađam hăng Êwa mơ̆ng đang hiam klă anŭn, jing ƀon gơñu juăt dŏ. Ơi Adai ñu hmâo brơi kơ ƀing gơñu dŏ amăng đang Êđen anŭn. Laih anŭn ƀing gơñu hơduah sem ƀon pla pơtăm pioh kơ tơlơi hơdip gơñu. Tơlơi hơdip gơñu bưp mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Tui anŭn Ơi Adai hmâo đuaĭ ataih mơ̆ng gơñu. Gơñu thâo krăn mơ̆ng tơlơi gơñu či djai. Ơ gơyut gơyâo kâo hơi, abih bang ƀing ta hrup hăng Ađam. Ƀing ta ƀu hmâo hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp anŭn lơi. Ƀing ta hmâo mă bruă lu pơkŏn, yua kơ ta ƀu hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta dưi lĕ mơ̆ng tơlơi phat kơđi mơ̆n. Bruă phat kơđi rơnôk Ađam Êwa anŭn jing tơlơi phat kơđi kơ ƀing ta mơ̆n. Yua kơ Ơi Adai ñu khăp kơ ƀing ta, laih anŭn ñu hmâo pơplih kra bruă phrâo kiăng djru pơklaih kơ ană mơnuih. Ñu hmâo pơkiaŏ trŭn ha čô Ană Ñu, jing Khua Yang Yêsu, rai dŏ amăng lŏn tơnah, yua kiăng ngă gơ̆ng jơlan kiăng kơ ƀing ta hmâo wir glaĭ hăng Ơi Adai. Khua Yang Yêsu ñu hmâo tŭ mơ̆ng tơlơi phat kơđi ƀing ta. Ñu hmâo djai nua kơ ta ƀu hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tui anŭn ñu hmâo brơi tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ñu hmâo lăp tŭ tơlơi phat kơđi yua ƀing ta găl hăng lăp, yua kơ ƀu brơi ƀing ta tŭ tơlơi ruă tơnap anŭn. Samơ̆ ƀing ta thâo kơnang kơ Khua Yang Yêsu, anŭn Khua Yang či tŭ ƀing ta. Ƀing gih ăt pơhiăp hăng Khua Yang, brơi kơ ƀing gih bơni kơ Ơi Adai mơ̆ng tơlơi pơkiaŏ trŭn Khua Yang Yêsu djru kơ ƀing gih. Ră anai kâo či pơrơđah thim kơ ƀing gih mơ̆ng bruă Ơi Adai phat kơđi hăng bruă mơnuă tơlơi pơklaih Khua Yang. Anai jing tơlơi pơhiăp nao rai mơ̆ng plơi pla. Sŏp hră tal klâo. Bruă phat kơđi mơnu 76. Mă hrŏm amăng tơlơi hơdip. Mơak klă yơh, mơak klă glaĭ mơ̆n, tơ ƀing gih hmư̆ tơlơi ră ruai anai mơ̆. Biă mă yơh kâo hlak dŏ hmư̆ rĭm hrơi, kiăng pơblang brơi kơ kâo mơ̆ng tơlơi anŭn. Kơnuk kơna brơi kơ tơpă hiam wơ̆t kơ ƀing tha mua lơi. Mơnuih hlak ƀing ta ră ruai jing kơ hmâo soh yơh. Laih anŭn, tơlơi pơčơlah ƀing arăng prŏng biă mă. Tơ ñu sĭt biă mă hmư̆, tơ soh tơlơi juăt jing hơget, tơdah tơlơi juăt jing tơlơi tơnap kơtang kơtit, laih anŭn ƀu hmâo mơnuih song mă ôh, samơ̆ ñu jing kơ tơlơi tơpă hiam sĭt, jing kơ tơlơi huĭ hyưt biă mă. Kâo kiăng laĭ mơnuih anai djơ̆ amăng tơlơi đom hnưh mơ̆ng sui thŭn laih, ai ñu ƀuah mơ̆ng hlâo adih. Biă mă yơh jing bruă kâo sĭt hăng hnŭn, đah rơkơi bơnai bưp hăng hmâo tơlơi rơngot biă mă, yua kơ ñu hmâo kơhma̱l tơlơi soh, laih tơlơi phat kơđi djơ̆ mơ̆ng tơlơi tơpă hiam mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ñu sui hrơi hiư̆m pă ôh. Amăng mông anŭn ñu hmâo sa čô tha hmâo ngak đĭ pơhiăp. Ñu hmâo laĭ kơ ƀing khua tui anai: Pran jua ñu ƀu mơak ôh, yua ñu hmư̆ mơ̆ng tơlơi soh gơyut ñu hmâo ngă laih. Ñu hmâo pơhiăp hăng khua dơ̆ng: Hơdôm bruă phat kơđi anai brơi kơ jing bruă pơkra glaĭ mơtam yua soh hmâo song mă nua samơ̆ ƀu hmâo pơmĭn mơ̆ng tơlơi soh anŭn tơbiă rai mơ̆ng mơnuih ƀun rin ƀôdah mơnuih pơdrŏng. Tơdơi mơ̆ng anŭn dơ̆ng, đah rơkơi hmâo pơhiăp laĭ tui anai: Yua kơ bruă hmâo soh anai jing hĭ gơyut kâo yơh. Kâo hmâo kơ ñu, kâo kiăng song mă mơ̆ng tơlơi phat kơđi ñu. Ñu ƀu dưi song mă ôh, samơ̆ kâo dưi, ơ tơ ñu sĭt mơ̆. Sĭt biă mă yơh, đah rơkơi hmâo djai. Mơ̆ng soh anŭn, hmâo ngă brơi kơdŏng amăng tơlơi pơmĭn ñu, luă gŭ mơtam amăng tơlơi pơmĭn tui anai: Gơyut ñu hmâo hiam klă laĭ laih. Tui anŭn ñu hmâo pơalôm, samơ̆ khua ñu hmâo pơgiŏng hĭ bruă ñu anŭn. Tơ ƀing gih thâo hmư̆ gơyut khăp hơi. Anai jing hrup đơđa ƀing ta tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo pơtô kơ ƀing ta, đơđa ƀing ta brơi dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ñu. Ơi Adai Ñu jing Khua prŏng laih anŭn Ñu hmâo tuh pran jua ƀing ta. Ñu thâo krăn ƀing ta jing mơnuih soh, tơdah tơlơi juăt anai jing bruă phat kơđi nanao. Tơ ƀing ta ngă hiư̆m pă, tơ ƀing ta đuaĭ mơ̆ng tơlơi juăt Ơi Adai hiư̆m pă, ƀing ta ƀu djơ̆ song mă ôh. Ơi Adai Ñu thâo krăn mơ̆ng bruă anai. Mơ̆ng anŭn yơh Ñu hmâo pơkiaŏ sa čô Ană Ñu pô, kiăng kơ rai lăp kơ tơlơi soh. Hmâo sa čô đah kơmơi, anăn ñu Mari. Mơ̆ng tơlơi phat kơđi hmâo song mă ƀing ta, ƀing ta hơdơr kơ tơlơi kâo hmâo pơhiăp mơ̆ng tơlơi phat kơđi anŭn jing tơlơi djai, pơyơr yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Ră anai tơdah ƀing gih hmâo tơlơi soh djai hmâo soh, hmâo lăp tŭ pioh kơ tơlơi soh ñu, anŭn ñu rơngai mơ̆ng tơlơi phat kơđi. Laih anŭn mơ̆ng bruă phat kơđi kơtang kơtĭt, anŭn pioh kơ tơlơi soh. Hla hră Ơi Adai Ñu hmâo pơhiăp kơ ƀing tui anai: Abih bang ƀu truh mơ̆ng tơlơi djai ôh, laih anŭn tơlơi djai ƀu truh mơ̆ng tơlơi phat kơđi lơi. Lui mơ̆ng anŭn dơ̆ng tŭ mơ̆ng tơlơi djai tal dua, jing tơlơi djai kơ ƀing ta huĭ biă mă. Samơ̆ ƀing gơyut kâo, Ơi Adai Ñu brơi tơlơi pơplih kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta kơnang kơ tơlơi djai Khua Yang Yêsu, hla hră pơhiăp Ơi Adai anai hmâo čih tui anai: Tơ ƀing ta wir đuaĭ hiư̆m pă, tơdah ƀing ta ƀu ngă tui hăng tơlơi pơklaih Khua Yang prŏng prin anai, yua Ñu hmâo pha brơi anŭn ƀu hmâo tơlơi wir đuaĭ ôh. Ră anai, ƀing ta tŭ tơlơi kơnang mơ̆ng Yang Yêsu, laih anŭn mă tŭ Khua Yang hmâo pơklaih ƀing gih, brơi rơngai mơ̆ng tơlơi phat kơđi. Kâo rơkâo pơblang kơ ƀing gih mơ̆ng bruă Yang Ană anăn Ñu Yêsu. Sŏp hră tal pă. Thŭn tơkeng Khua Yang Yêsu, hla hră Ơi Adai jing sŏp hră, hmâo laĭ lui hlâo. Tơlơi Khua Yang trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah anai, anŭn Ñu dŏ pơ čar pơtao hăng Ơi Adai. Hlăk Ơi Adai hmâo pơjing kơ lŏn tơnah, jing Khua Yang Yêsu lăp tŭ bruă Ơi Adai. Hmâo sui thŭn tơdơi mơ̆ng anŭn dơ̆ng, Khua Yang Ñu hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah jing Ană Mơnuih. Ră anai kâo kiăng pơthâo mơ̆ng Ñu jing Ană Mơnuih. Hmâo sa čô đah kơmơi anăn ñu H'Mari. Ñu aka hmâo pơkor hăng hlơi ôh, laih anŭn ñu aka hmâo pĭt đih hăng đah rơkơi lơi. Ñu hmâo tơlơi pơmĭn kiăng mă pơkor hăng đah rơkơi anăn ñu Yôsep. Hlâo mơ̆ng ñu či mă pơkor, anŭn Ơi Adai Ñu hmâo pơkiaŏ trŭn Yang Bơngăt Hiam nao pơhiăp hăng H'Mari. Hlăk anŭn Yang Bơngăt Hiam hmâo nao pơhiăp H'Mari, anŭn H'Mari hmâo tơlơi huĭ biă mă. Yang Bơngăt Hiam hmâo pơhiăp hăng H'Mari tui anai: Anăm ih huĭ ôh, Ơi Adai Ñu khăp kơ ih. Ơi Adai Ñu kiăng brơi sa čô yang ană kơ ih. H'Mari aka ƀu hmâo pi kian ôh, samơ̆ Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai hmâo mŭt amăng kian Mari, brơi hmâo sa čô ană. Ñu či pơanăn Yêsu, Khua Yang či pơklaih mơ̆ng tơlơi soh kơ abih bang. Anŭn yơh jing tơlơi Yang Bơngăt Hiam hmâo pơhiăp. Mơ̆n anŭn dơ̆ng H'Mari hmâo laĭ tui anai: Tơdah bruă anai hmâo jing đĭ hiư̆m pă? Yua kơ kâo aka ƀu či bưp kơ sa čô đah rơkơi lĕ. Yang Bơngăt Hiam hmâo pơhiăp glaĭ tui anai: Bruă anai ƀu djơ̆ jing ană mơnuih ôh. Yua mơ̆ng tơlơi anŭn, Yang Ană Hiam Rơgoh či tơkeng rai, či iâu Ñu Khua Yang Ană Ơi Adai. Laih anŭn Yang Bơngăt Hiam hmâo đuaĭ mơ̆ng H'Mari mơtam. H'Mari hmâo tui tơlơi Yang Bơngăt Hiam pơhiăp. Tơdơi mơ̆ng anŭn dơ̆ng, H'Mari hmâo nao pơ sa boh tring pơkŏn dơ̆ng, laih anŭn hmâo dŏ amăng tring anŭn 3 blan hăng adơi ayŏng gơñu. Hlăk H'Mari hmâo wir glaĭ pơ Yôsep dơ̆ng, hmâo thâo H'Mari pi kian laih, laih anŭn Yôsep ƀu mơak amăng pran jua dơ̆ng tah. Samơ̆ ñu kiăng klaih lui H'Mari yơh. Samơ̆ hmâo Yang Bơngăt Hiam anŭn mơ̆n hmâo pơhiăp hăng Yôsep tui anai: Anăm huĭ mơ̆ng tŭ H'Mari ôh, yua H'Mari hmâo tơlơi pi kian mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Laih anŭn truh pơ hrơi tơkeng kơ yang ană anai, brơi kơ pơanăn Ñu Yêsu. Ñu rai či pơklaih ƀing mơnuih mơ̆ng tơlơi phat kơđi, mơ̆ng tơlơi soh kơ abih bang. Tui anŭn Yôsep mă pơkor tŭ H'Mari jing bơnai ñu. Samơ̆ ƀu hmâo pĭt đih hrŏm gŏp ôh, truh kơ hmâo tơkeng rai Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu Ñu hmâo prŏng tui yơh. Hlăk Khua Yang Yêsu hmâo 30 thŭn, anŭn Ñu hmâo tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang amĭ ama Ñu. Khua Yang hmâo tơbiă mơ̆ng plơi anŭn nao pơ sa boh plơi pơkŏn dơ̆ng, yua kơ kiăng pơtô hră Ơi Adai. Čih mơ̆ng tơlơi pơklaih, Ñu hmâo pơsuaih lu mơnuih ruă nuă. Ñu hmâo pơsuaih mơnuih rơwen, hăng mơnuih bum mơta hmâo pơsuaih soh sel đôč. Ñu hmâo pơsuaih mơnuih tơngil, mơnuih kơmlô. Ñu hmâo pơpuh abih yang sat, brơi tơbiă mơ̆ng ƀing mơnuih Ñu hmâo wai lăng. Khua Yang Yêsu dưi ngă kơ abih bang bruă, yua kơ Ñu jing Ană Ơi Adai. Hlăk Ñu hmâo pơsuaih mơnuih tui hăng tơlơi bruă anai, anŭn yơh abih bang ană mơnuih thâo krăn Yêsu hmâo tơlơi mơyang mơ̆ng Ơi Adai. Amăng phung mơnuih anŭn hmâo đơđa pơkŏn thâo krăn Yêsu jing Ană Ơi Adai sĭt. Khua Yang Yêsu hmâo ƀuh bă blai mơ̆ng tơlơi soh. Samơ̆ Ñu hmâo khăp kơ ƀing mơnuih yua kơ tơlơi khăp Ñu. Ñu hmâo djai nua mơ̆ng tơlơi soh ƀing ană mơnuih ta. Yua mơ̆ng tơlơi djai Khua Yang anŭn hmâo song mă tơlơi soh ƀing ta Ñu khăp kơ mơnuih đaŏ kơ Ñu jing sa, yua kơ Ñu dưi hmâo tơlơi pơklaih ƀing ta. Brơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu bĕ, Ñu hmâo tơlơi rơgơi mơyang song mă ƀing gih mơ̆ng yang sat hăng tơlơi bơngăt sat gơñu. Khua Yang či lăp song mă bruă anai. Tơdah ƀing gih rơkâo mơ̆ng Khua Yang, brơi ngă bruă hăng Khua Yang, hlăk anai nê, Ñu ăt hmư̆ ƀing gih. Sŏp hră tal rơma. Khua Yang Yêsu Ñu hmâo tơlơi dưi pơklaih yang bơngăt ƀing gih. Mơnu 66. Sŏp hră hmâo laĭ kơ ƀing ta, Yêsu jing Ană Ơi Adai, Ñu hmâo trŭn pơ lŏn tơnah, kiăng pơklaih abih bang ană mơnuih mơ̆ng tơlơi soh gơñu. Yua kơ hơdôm bruă anai yơh hmâo pơanăn Ñu Yang Krist. Tơlơi anăn anŭn kiăng laĭ jing sa čô Khua Yang trŭn pơklaih kơ ƀing ta mơ̆ng lŏn tơnah. Ñu hmâo ngă bruă mơyang lu hlăk hmâo lu mơnuih klin klă. Ñu hmâo pơsuaih kơ ƀing anŭn. Ñu hmâo pơhiăp nao pơ ană mơnuih mơ̆ng dêh čar hiam hăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Amăng hrơi anŭn hmâo sa čô mơnuih bum. Ñu dŏ amăng jơlan, ñu ƀu thâo krăn hlơi pô či pơsuaih mơta ñu ôh. Jing kơ sa čô yang đôč dưi pơsuaih mơ̆ng mơnuih bum mơta anŭn. Mơ̆ng hlăk anŭn ñu hmâo hmư̆ mơnuih pơhiăp mơ̆ng bruă Khua Yang đơđa hmâo iâu kraih tui anai: Khua Yang Yêsu laih, ră anai sa čô mơnuih bum mơta hmâo hmư̆ mơ̆ng tơlơi mơyang Khua Yang Yêsu hmâo ngă, laih anŭn ñu ngă kơ Yêsu jing Ană Ơi Adai sĭt. Jing sa Ơi Adai đôč dưi hmâo ngă tơlơi mơyang hlăk phung mơnuih hmâo rai jĕ giăm mơnuih bum mơta anŭn hmâo iâu tui anai: Ơ Khua, ơ Khua, rơkâo kơ Ih pap kâo đa. Giŏng mơ̆ng anŭn Khua Yang hmâo ah tơngan ñu, laih anŭn hmâo pơsuaih mơta gơ̆. Tơdơi mơ̆ng anŭn ñu ăt ƀu djŏp abih bang, laih anŭn ñu hmâo khăp kơ Khua Yang Yêsu hăng nao tui Khua Yang. Hmâo đơđa djơ̆ khŏng hmâo laĭ tui anai: Rơkâo kơ bruă sat, rơkâo kơ bruă sat, brơi đuaĭ tơbiă bĕ. Mơnuih djơ̆ khŏng jing kơ klin angŏ klĭ đôč, yua kơ mơ̆ng đưm hlâo ƀu hmâo hlơi pô pơsuaih ôh. Ƀing gơñu bă hăng tơlơi ruă nuă hlăk Khua Yang Yêsu hmâo ƀuh ƀing gơñu. Anŭn Yêsu hmâo rơngot biă mă. Laih anŭn hmâo pơsuaih ƀing gơñu hmâo mơak biă mă, hăng hmâo đĭ pran jua phrâo. Anŭn ƀing gơñu wir glaĭ pơ sang gơñu. Hlăk anŭn ñu wơl mơ̆ng bơni kơ Khua Yang. Hmâo sa čô amăng phung mơnuih lu hmâo wir glaĭ pơhiăp tui anai: Kâo bơni kơ Khua Yang, lăp ñu kơkuh bơni kơ Khua Yang Yêsu. Laih anŭn Khua Yang Yêsu hmâo pơsuaih tơlơi soh amăng lăm pran jua gơñu. Khua Yang Yêsu hmâo dŏ amăng lŏn tơnah hmâo 33 thŭn, samơ̆ ƀing kơnuk kơna hil glaĭ kơ Khua Yang, yua kơ Yêsu hmâo khăp kơ Ơi Adai lu hloh kơ gơñu khăp. Ƀing gơñu pơmĭn kiăng mă Khua Yang laih anŭn kiăng pơdjai Khua Yang, hăng tŭ gai đĭn pŏng Khua Yang mơ̆ng kyâo bơrơkal. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo ƀlĕ drah hăng djai. Ñu jing Ană Ơi Adai, samơ̆ ñu lăp kơ tơnap hăng djai yua kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta hmâo tŭ tơlơi pơklaih hăng nao pơ plơi hiam. Hmâo klâo hrơi mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ñu hmâo tơlơi hơdip glaĭ, laih anŭn 40 hrơi tơdơi dơ̆ng, ñu hmâo đĭ glaĭ pơ dêh čar pơtao Ơi Adai adih. Rĭm hrơi anai, Khua Yang ñu kơnơ̆ng lăng ƀing ta. Ñu ƀu kiăng kơ ƀing ta djai mơ̆ng tơlơi soh ôh, hăng djơ̆ mơ̆ng tơlơi ñu phat kơđi anŭn ôh. Ñu hmâo pơhiăp tui anai: Brơi gih djru hĭ Kâo, anŭn Kâo či lŏm kơ tơlơi ƀing gih, laih anŭn pơjing ƀing gih jing phrâo. Tơ ƀing ta djru kơ Khua Yang, hiư̆m pă ta pơhiăp hăng Khua Yang tui anai: Ơ Khua Yang hơi, kâo jing mơnuih soh, samơ̆ kâo hmâo ƀuah mơ̆ng bruă kâo hmâo ngă soh anŭn. Kâo ƀu kiăng ngă soh dơ̆ng tah. Kâo kiăng bơni Khua Yang, yua kơ Yang Yêsu hmâo djai pơala mơ̆ng kyâo bơrơkal. Brơi Khua Yang mă biă tơlơi kâo hăng pơplih pran jua kâo kơ phrâo. Brơi kơ tơlơi hơdip kâo amăng Ih, kâo kiăng pơyơr kơ abih bang bruă mơ̆ng anăn Ih. Amen. Gih iâu laĭ sĭt biă mă hmư̆. Laih anŭn ñu hmư̆ soh sel yơh. Tơlơi soh rup hăng klin, yua ñu dŏ amăng lăm ƀing ta. Ñu hmâo pơkra drơi jăn pran jua ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta tui jơlan hiam klă Ñu. Brơi pơhiăp hăng Yang Yêsu tui anai: Bơni kơ Khua Yang, yua kơ Ih hmâo pơklaih kâo. Bơni mơ̆ng tơlơi pap Ih hmâo pơsuaih pran jua kâo. Tui anŭn brơi kơ ƀing gih pơrơđah glaĭ mơ̆ng tơlơi Khua Yang Yêsu hmâo ngă kơ ƀing gih. Asăp amăng ƀon anŭn hmâo yom biă mă. Tơlơi ur djâo ƀing rơkâo hơdăn. Sŏp hră tal 6. Plơi Kêrasin, mơnu 288. Anai jing bruă mơnuă pơkŏn hmâo tơbiă mơ̆ng tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Yang Yêsu hăng mơnuih rơbat tui Ñu amăng sŏng, kiăng nao pơ plơi Kêrasin. Hlăk Khua Yang hmâo tơbiă mơ̆ng sŏng, hmâo sa čô đah rơkơi hmâo amăng drơi jăn ñu hmâo ƀuh Khua Yang. Đah rơkơi anai ñu ƀu dưi dŏ amăng sang ñu ôh, jing ñu dŏ glaĭ mơ̆ng ƀon amăng dơr atâo. Ñu ƀu dưi čĕ sôm ao ôh. Laih anŭn ñu ƀrưh mơmiah biă mă. Mơnuih amăng plơi pla huĭ nao jĕ ñu biă mă. Hmâo đơđa pơkŏn tŭ čuă kă tơkai tơngan ñu. Samơ̆ čuă anŭn jing kơtăi hĭ, ƀu hmâo hlơi pô dưi ngă kơ ñu ôh. Rĭm hrơi mông ñu hmâo hia hơmač hăng čhĭ ačhar ñu pô hăng boh tâo. Đah rơkơi anai jing bơngăt yang sat Satan hmâo git gai wai lăng ñu. Khua Yang Yêsu rai djru kơ đah rơkơi anai. Đah rơkơi yang sat ngă anai ñu ƀuh Khua Yang Yêsu, laih anŭn ñu hmâo tơbiă tui hloi jơlan anŭn. Ñu rơbat tui nao bon čon ƀơi anăp Khua Yang. Yang Yêsu hmâo pơpuh tơbiă yang bơngăt sat mơ̆ng drơi jăn đah rơkơi anŭn. Bơngăt yang sat anŭn hmâo ur kraih tui anai: Tơ ih hmâo ngă hơget kơ kâo? Kâo thâo krăn ih yơh, ih jing Khua Yang Yêsu, jing Ană Ơi Adai. Rơkâo kơ ih anăm ba kâo mơ̆ng lŏng dơlăm ôh, brơi ih ƀuăn hăng kâo bĕ. Khua Yang Yêsu hmâo tơña glaĭ yang sat tui anai: Hlơi anăn nông? Ñu hmâo laĭ glaĭ: Kâo anăn khul tơhan, kiăng pơhiăp laĭ jing lu biă mă. Tui anŭn Khua Yang Yêsu Ñu hmâo pơpuh pơđuaĭ hơdôm yang sat brơi tơbiă mơ̆ng ană mơnuih anŭn. Ñu hmâo mŭt amăng phung tơbui. Phung tơbui anŭn pơpuh pơđuaĭ ƀơi tơdron, lĕ hĭ amăng ia dơnao djai mơtam. Tơdơi mơ̆ng đah rơkơi anai dŏ bel trŭn laih anŭn hmâo rơkâo kơ Khua Yang Yêsu. Khua Yang hmâo buh brơi sôm ao kơ ñu. Laih anŭn tơlơi pơmĭn ñu hmâo hơđơ̆ng glaĭ. Tơdơi mơ̆ng anŭn Yang Yêsu hmâo pơčah hĭ sŏng, hmâo wir glaĭ. Đah rơkơi anŭn hmâo Khua Yang Yêsu kiăng brơi ñu dŏ hơbĭt Khua Yang. Samơ̆ Yêsu ƀu brơi ñu tui anŭn ôh. Khua Yang Ñu hmâo pơhiăp tui anai: Ơ, brơi ih wir glaĭ kơ adơi ayŏng ih bĕ. Laih anŭn pơblang mơ̆ng lu tơlơi Khua Yang hmâo ngă ƀơi ƀing gih. Brơi laĭ pơthâo mơ̆ng bruă Khua Yang hmâo pap drap kơ ƀing gih. Hlăk anŭn, đah rơkơi anŭn glaĭ nao pơ ƀon ñu. Amăng anŭn hmâo 10 boh plơi. Laih anŭn ñu pơthâo brơi ană plơi anŭn mơ̆ng hơget Yang Yêsu hmâo djru ñu. Ƀing mơnuih hmâo hmư̆ ñu pơrơđah yơh, wơ̆t bă hăng tơlơi ƀu hluh. Pơdơi 2 mơnit dŏ amăng plơi ƀing ta kar kaĭ mơ̆n, jing hmâo bơngăt yang sat lu, Satan jing ala lăn, hmâo ia abih sa dŏ ngŏ čơlah, hmâo dŏ guan ngă kơ tơnap kơ mơnuih. Răm rai, Khua Yang hmâo trŭn ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng pơrai lui bruă Satan ngă, laih anŭn hmâo bă hăng bơngăt yang sat amăng lŏn tơnah anai. Yua kơ Khua Yang Yêsu ƀu hmâo hiơ̆k huĭ mơ̆ng ƀing gơñu lơi. Khua Yang Yêsu hmâo bă hăng tơlơi mơyang. Ñu trŭn rai kiăng kơ mă tơbiă ƀing ta mơ̆ng bruă mơnuă yang sat Satan. Yang sat hmâo thâo krăn Khua Yang jing hlơi, laih anŭn yang sat ñu huĭ hyưt kơ Khua Yang Yêsu mơ̆n. Ƀing gơñu thâo Khua Yang či puh pơđuaĭ gơñu. Satan hăng bơngăt sat, phung djru gơñu anŭn hmâo huĭ hyưt mơ̆ng Khua Yang Yêsu mơ̆n. Ƀing gih lăng jơlan mơ̆ng Satan, mơ̆ng bơngăt sat gơñu. Brơi gih rơkâo mơ̆ng Khua Yang Yêsu djru. Yang Yêsu ñu hmâo ngă brơi ñu răm rai hăng djŏp mơta ñu hmâo. Brơi iâu laĭ kơ Khua Yang hăng Ơi Adai djru pơklaih ƀing gih mơ̆ng tơlơi soh. Ñu hmâo tơlơi dưi kiăng ngă bruă pơklaih ƀing gih mơ̆ng Satan. Ñu či pơgiŏng ƀing gih jing ană đah rơkơi, ană đah kơmơi. Khua Yang Yêsu ƀu pơčơlah đuaĭ mơ̆ng ƀing gih ôh, tơdah ƀing gih tŭ tơlơi pơmĭn kơnang kơ Ơi Adai. Sŏp hră tal 7. Tơlơi djai Yang Yêsu Krist, mơnu 162. Tơ Yang Krist ñu djai sĭt mơ̆? Tơ tơlơi bruă djai ñu sĭt biă mă mơ̆? Anăm brơi hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆ng bruă anai ôh. 1 thŭn hlâo hlăk Khua Yang Yêsu ñu hmâo trŭn rai, Êsai pô laĭ lui hlâo mơ̆ng bruă Khua Yang Yêsu tui anai: Arăng hmâo dơ̆l Khua Yang hrŏm ƀing sat. Sĭt mơ̆ng anai yơh, Yang Krist ñu djai yua kơ ană mơnuih. Samơ̆ Ơi Adai ñu pơkiaŏ trŭn Khua Yang pioh kơ tơlơi anai yơh. Khua Yang hmâo trŭn rai mơ̆ng ngŏ, kiăng song mă mơ̆ng tơlơi soh mơnuih mơnam. Hlơi pô đaŏ kơ tơlơi anai, ñu rơngai mơ̆ng tơlơi soh. Gơñu anŭn ƀu tŭ mơ̆ng tơlơi song mă mơ̆ng pô ñu dơ̆ng tah. Khua Yang hmâo pơhiăp tui anai: Ƀu hmâo tơlơi pơklaih pơkŏn dơ̆ng tah. Rơngiao mơ̆ng ƀing gih, ƀu hmâo tơlơi soh Kâo ƀu dưi song mă ôh. Yua ƀing ta ngă soh laih, jing kơ sa čô Yang Krist ƀu hmâo tơlơi soh, sa čô ñu dưi song mă soh ser. Ñu hmâo lăp ngă đŏm nua yua kơ tơlơi soh ƀing ta, laih anŭn hmâo song mă mơ̆ng tơlơi djai ñu pô. Khua Yang hmâo song mă tơlơi soh ƀing ta mơ̆ng tơlơi hơdip ñu. Hiư̆m pă Khua Yang hmâo djai? Hlăk anŭn hmâo sa čô đah rơkơi anăn ñu Pilat. Ñu hmâo tơña Khua Yang Yêsu: Tui mơ̆ng anŭn hmâo pơmĭn kâo ƀu ƀuh mơnuih anai hmâo soh ôh. Kâo kiăng taih hăng pơtô ñu, giŏng anŭn ba glaĭ ñu bĕ. Samơ̆ ƀing wai lăng hmâo laĭ glaĭ: Hmâo lu mơnuih tui ñu. Tơdah ih lui hĭ ñu, laih anŭn ñu ƀu djơ̆ gơyut gơyâo kơ khua ôh. Hlăk Pilat hmâo hmư̆ tui anŭn, anŭn ñu hmâo tơlơi huĭ hyưt, yua ñu ngă brơi khua hmâo tơlơi hil. Mơ̆ng anŭn ñu laĭ glaĭ tui anai: Ngă tui hăng ƀing gih kiăng bĕ, laih anŭn phat kơđi ñu, yua kâo ƀu ƀuh mơ̆ng tơlơi soh ñu ôh. Tơdơi mơ̆ng anŭn ñu hmâo kleh pô ñu hăng pơhiăp tui anai: Kâo ƀu lăp mơ̆ng tơlơi djai mơnuih anai ôh. Gơñu hmâo ba tơbiă Khua Yang mơ̆ng ƀon phat kơđi, laih anŭn hmâo taih Khua Yang mơ̆ng trang bô. Ñu ƀu pơhiăp glaĭ gơñu. Pơđar Khua Yang glăm kyâo bơrơkal. Nao pơ ƀon gơñu kiăng pŏng pơdjai Khua Yang yơh. Abih bang mơnuih hmâo rơbat tui Khua Yang. Tơ Khua Yang ƀu dưi ôh hă kiăng pơrơngai mơ̆ng ƀing ayăt ñu? Sĭt yơh ñu dưi ngă, samơ̆ mơ̆ng pô ñu laih. Ƀing laĭ lui hlâo hmâo laĭ laih tui anai: Khua Yang tŭ mơ̆ng tơlơi djai, nua kơ tơlơi soh abih bang mơnuih. Arăng pŏng Khua Yang mơ̆ng kyâo bơrơkal amăng tơngan ñu. Tui anŭn gơñu hmâo pơdơ̆ng đĭ kyâo bơrơkal, anŭn Khua Yang Yêsu hmâo ator mơ̆ng kơđĭn pŏng tơkai tơngan Ñu mơ̆ng kyâo bơrơkal, hăng rŏng Khua Yang ƀlĕ drah nanao. Brơi hmư̆ mơ̆ng hơget Khua Yang hmâo pơhiăp tui anai: Ơi Adai, Ama hơi, brơi kơ Ih pap kơ gơñu đa. Gơñu ƀu thâo hơget hơget gơñu ngă ôh. Khua Yang Yêsu hmâo rơkâo kơ Yang Ama Ñu, brơi Yang Ama Ñu pap brơi ƀing ayăt Ñu. Hlăk Khua Yang hmâo tŭ tơlơi djai, hmâo kơnăm mơmŏt ƀơi anŭn, hmâo pơpư̆ lŏn tơnah, lu ƀing atâo hmâo hơdip glaĭ, hmâo mŭt amăng tring anŭn. Lu mơnuih hmâo ƀuh ƀing gơñu. Ƀing ayăt Khua Yang hmâo pơmĭn laĭ ñu hmâo dưi laih kơ Khua Yang, yua kơ Khua Yang Yêsu hmâo djai. Ƀing gơyut hmâo tŭ pơsat Ñu. Gơñu brơi kơ dơr Khua Yang Yêsu, laih anŭn gơñu hmâo tŭ boh tâo prŏng krư̆ pơ amăng. Ƀing mơnuih hmâo pŏng Khua Yang pơ kyâo bơrơkal hmâo pơkiaŏ ƀing tơhan nao gak mơ̆ng anŭn. Yang Yêsu thâo krăn Ơi Adai kiăng kơ Ñu djai. Ñu kiăng mă tơlơi phat kơđi ƀing ta. Ñu hmâo laĭ: Kâo hmâo tơlơi dưi mơ̆ng tơlơi hơdip Kâo, laih anŭn Kâo hmâo tơlơi dưi mă tơbiă mơ̆n. Khua Yang Yêsu ƀu djai nanao ôh. Kâo hmâo laĭ kơ gih, Khua Yang ƀu djơ̆ tŭ mơ̆ng tơlơi djai ôh, yua kơ Ñu ƀu hmâo soh, tơlơi djai ƀu dưi gom Khua Yang ôh. Amăng klâo hrơi tơdơi mơ̆ng anŭn, hrơi djai Ñu Ơi Adai hmâo pơsuaih Khua Yang mơ̆ng pơsat. Lu mơnuih hmâo ƀuh Khua Yang hơdip. Hlăk anŭn hmâo mơnuih 500 arăng ƀuh Khua Yang, Ñu ƀu djơ̆ bơngăt ôh. Hmâo sa čô gơyut Ñu, anăn ñu Thômas, ƀu ngơ̆ mơ̆ng tơlơi hơdip glaĭ ôh. Hmâo sa mlam anŭn Khua Yang nao ƀơi ƀing gơñu, laih anŭn hmâo pơhiăp hăng Thômas tui anai: Brơi ah čơđeng ƀing gih mơ̆ng amăng tơngan Kâo arăng hmâo pŏng mơ̆ng kyâo bơrơkal. Laih anŭn anăm hmâo tơlơi pơmĭn ôh, brơi đaŏ bĕ. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng, Ñu hmâo hơdip glaĭ mơ̆ng djai anŭn. Yang Yêsu dŏ amăng lŏn tơnah anai hmâo 40 hrơi dơ̆ng. Ñu aka hmâo ƀơ̆ng huă ră ruai hăng gơyut Ñu. Ñu hmâo brơi tơlơi hrăm anai kơ gơñu tui anai: Brơi nao ră ruai kơ abih bang mơnuih hăng plơi pla, hăng hơget ƀing gih hmâo ƀuh, brơi pơthâo kơ arăng tui anai: Brơi ƀing gih wir glaĭ mơ̆ng tơlơi soh ƀing gih, laih anŭn tŭ mơ̆ng tơlơi djai Kâo, kiăng kơ pơklaih mơ̆ng tơlơi gih tui anŭn. Gơñu hmâo Khua Yang Yêsu đĭ nao pơ adai adih. Tơl mơ̆ng anŭn Khua Yang hmâo ƀuăn laĭ: Sa hrơi đŭt Khua Yang či trŭn glaĭ hăng či pơklaih kơ abih bang mơnuih hmâo tơlơi soh. Ră anai, Khua Yang trŭn rai laih samơ̆ lu mơnuih ƀu thâo krăn Ñu ôh. Yua Ñu ƀu rai mơ̆ng tơlơi ư ang ôh, mơnuih hmâo tŭ Khua Yang rơbat hrŏm Khua Yang ră anai hmâo tơlơi mơak sĭt. Khua Yang ƀu hơngah mơ̆ng mơnuih rai ƀơi Ñu ôh. Brơi iâu laĭ brơi Ñu tŭ gih bĕ. Khua Yang či hmư̆ tơdah ƀing gih iâu Ñu. Khua Yang Ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Ơi Adai hmâo pơhiăp sŏp hră tui anai: Khua Yang ƀu brŭ rô mơ̆ng pơsat ôh. Yang Yêsu hmâo tơgŭ đĭ mơ̆ng mơnuih djai. Tơdơi mơ̆ng anŭn dơ̆ng, Ñu hmâo pơdơ̆ng đĭ pơ plơi hiam. Sa hrơi tơdơi Khua Yang či trŭn glaĭ mơ̆ng adai adih, kiăng phat kơđi kơ lŏn tơnah. Sŏp hră Ơi Adai hmâo laĭ lui hlâo tui anai: Ơi Adai hmâo pơđur Yang Ană Ñu kiăng trŭn phat kơđi amăng hrơi đŭt. Tơdah ƀing gih hơngah lui Khua Yang ră anai, Ñu hmâo lui ƀing gih sa hrơi đŭt mơ̆n. Tơdah ƀing gih lui tơlơi soh gih, laih anŭn tŭ hĭ Khua Yang, anŭn Ñu mă tơbiă abih lui tơlơi soh ƀing gih. Truh mơ̆ng tơlơi djai, Ñu či ba ƀing gih dŏ hăng Ñu nanao. Brơi đaŏ kơ Ñu bĕ. Sŏp hră tal păn. Tơlơi hơdip hăng Krist mơnu 10. Tơlơi pơplih mơ̆ng jơlan prŏng mơnu 9. Tơ ƀing gih kiăng hluh mơ̆ng phung Krist jing hơget? Tơlơi hơdip hrup hăng jơlan prŏng, hmâo lu mơnuih rơbat tui hăng mơnuih lu. Hmâo đơđa pơkŏn ƀuah mơ̆ng tơlơi soh ñu. Tơlơi pơhiăp lui hlâo. Abih mơnuih hmâo ngă soh. Ơ ƀing rơgah hăng gui kơtraŏ ah, brơi rai kơ Kâo, Kâo či brơi ƀing gih dŏ pơdơi. Hmâo đơđa pơkŏn ƀu tŭ mă mơ̆ng tơlơi pơthâo hăng răk pioh bruă rơbat tui jơlan anŭn. Hlơi pô hmâo hmư̆, hmâo asăp iâu tui anai: Brơi tơbiă mơ̆ng ƀing anŭn bĕ, laih anŭn gleng glaĭ, anăm ñah djơ̆ tơlơi sat ƀai ôh. Anŭn Kâo či lăp kơ ƀing gih, Kâo jing Ama kơ ƀing gih, laih anŭn ƀing gih jing ană kơ Kâo. Tơdah ta hmâo pran jua pơrơmut mơ̆ng tơlơi adoh, mơ̆ng bruă rơkâo dŏ amăng anai, hmâo ƀiă mơnuih hmư̆, tui anŭn hmâo đĭ dơ̆ng. Sa hrơi tơdơi hmâo đơđa pơkŏn amăng phung mơnuih hmâo hmư̆ nanao. Hmâo sa mông ƀiă ƀiă, anai gơñu hmâo pơmĭn bruă mă. Tơdơi mơ̆ng anŭn, ñu hmâo čơlah đuaĭ tui jơlan hmâo lu mơnuih, laih anŭn hmâo yak nao tui jơlan kơñiă dơ̆ng, hăng hmâo pơtŭ rơbat kơđai jơlan. Mơnuih dŏ rŏk jơlan prŏng rơhông anŭn hmâo ik jak kơ ñu hăng pơhiăp laĭ: Ƀing gih ƀu hmâo tŭ sa ƀon amăng lŏn tơnah. Tui jơlan anŭn, mơnuih ƀu hơning ñu klao hơ̆k yua kơ ñu tŭ mơ̆ng tơlơi sat ƀai, hmâo blĭ mơ̆ng hrŏng hăng rơngiă nao laih. Tơlơi juăt ngă hăng ngă mơ̆ng tơlơi soh hmâo tơbiă đuaĭ gah klon ñu. Brơi adoh abih bang bruă, ƀôdah tơlơi adoh pơkŏn. Brơi toh tơlơi kơtraŏ. Brơi toh tơbiă đuaĭ tơlơi kơtraŏ. Hăng brơi rơngiă, brơi rơngiă, brơi rơngiă jing hlâo. Tơlơi pơmĭn arăng sa jing sa čô ñu, sa jing sa čô ñu dŏ amăng jơlan kơñiă anai. Samơ̆ Khua Yang Yêsu ñu jing pơtao, ñu trŭn dŏ jĕ hăng rơbat hrŏm gih. Ñu hmâo pơbă kơ mơnuih hăng tơlơi mơak hăng tơlơi rơnŭk rơnua, wơ̆t hăng hmâo tăm pah lui ƀu kiăng wơ̆t glaĭ kơ tơlơi soh sat dơ̆ng tah. Ơi Adai ñu hmâo čĕ Yang Bơngăt Hiam kơ Khua Yang amăng pran jua gơñu, kiăng đah rơkơi anŭn thâo krăn gơñu jing ană Ơi Adai, jing sa čô mơnuih đaŏ. Ƀing gih lui wir glaĭ jing ană Ơi Adai mơ̆n, tui jơlan Khua Yang Yêsu Krist jing Pô pơklaih ƀing gih. Hlak ƀing gih hmâo ngă tui anŭn laih, anŭn jing phrâo yua kơ hmâo tơlơi pơplih jing yom, anŭn ñu ngă brơi tơlơi hơdip ƀing gih yơh. Hlơi pô dŏ amăng Yang Krist, anŭn jing kơ phrâo laih. Abih bang tơlơi sô hơđăp jing rơngiă hĭ, lăng kơ abih bang pơplih kơ phrâo. Brơi hmư̆ asăp Ñu: Kâo jing ƀañ tơpŭng tơlơi hơdip. Hlơi rai ƀơi Kâo, anŭn ñu jing trơi laih. Hlơi pô đaŏ kơ Kâo, ñu jing trơi mơ̆n. Hrơi anai hlak ƀing gih hmâo hmư̆ asăp Ñu, anăm brơi pơgang pran jua ôh. Jơlan thim. Rôm črăn 6 jơlan 23. Mathiơ črăn 11 jơlan 28. Kôrintô tal 2 črăn 6 jơlan 17. Črăn 5 jơlan 17. Yôhan črăn 6 jơlan 35. Hêbrơ črăn 4 jơlan 7. Sŏp hră tal duapăn. Tơlơi hơdip pioh kơ Khua Yang Yêsu. Mơnu 362. Kiăng pơhiăp hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu? Gơyut kâo kiăng kâo tơña sa tơlơi kơ ƀing gih. Tơ ih jing phung Krist, jing pô rơbat tui hăng jơlan Yêsu mơ̆? Anŭn gih či laĭ glaĭ: Sĭt yơh, abih bang ƀing gơmơi hmâo hrăm kiăng kơ jing phung Krist. Samơ̆ brơi ƀing ta lăng amăng pran jua ƀing ta, tơl ƀing ta hmâo đaŏ kơ Khua Yang hăng abih pran jua mơ̆n hă? Ta hmâo đaŏ mơ̆ng tơlơi pơmĭn đôč hă? Tơ ƀing ta hmâo tŭ mơ̆n hă hơdôm tơlơi amĭ ama ƀing ta hmâo ngă brơi kơ ƀing ta? Samơ̆ dŏ amăng bruă hiam ƀing ta hmâo ngă giŏng laih. Laih anŭn ƀing ta lăp rơkâo kơ Khua Yang pơrơgoh pran jua ƀing ta hlâo hă, hăng pơjing ƀing ta brơi jing ană Ơi Adai pô. Rơkâo brơi ƀing ta pơblang ƀing ta hmâo dŏ ngŏ jơlan, hmâo pơba nao pơ sang Ơi Adai yơh. Hlăk hmâo sa čô mơnuih hmâo tŭ Khua Yang Yêsu ngă Yang kơ gơñu, hăng jing Yang pơklaih kơ gơñu, anŭn hmâo lu bruă jing đĭ ƀơi anăp gơñu. Tui hăng hlăk anŭn jing hmâo pap brơi abih bang tơlơi soh gơñu. Yang Bơngăt Hiam Ñu hmâo mŭt amăng lăm pran jua gơñu. Laih anŭn hăng djru brơi ngă bruă hiam, arăng hmâo jing ană kơ Ơi Adai. Ơi Adai jing Ama kơ gơñu. Laih anŭn djru gơñu hăng wai lăng gơñu, brơi ƀing ta khăp kơ Khua Yang nanao. Laih anŭn kơnang kơ Ñu, ƀu laĭ kơ ta hmâo ruă nuă hăng tơnap. Khua Yang Ñu hmâo dŏ hăng ƀing ta rĭm hrơi. Ñu khăp kơ ƀing ta, Ñu brơi ƀing ta bơni mơ̆ng tơlơi pap Ñu. Yua kơ Ñu hmâo trŭn rai pơ ƀing ta. Yua kơ Ñu hmâo thâo krăn laih djŏp kơ abih bang jing hiam kơ ƀing ta. Amăng bruă mơnuă tơnap tap anai, jing hmâo pơhrăm kơ ƀing ta, brơi pran jua ƀing ta gir añ hăng ngă hiam. Ơi Adai Ñu hmâo pơrơđah mơ̆ng tơlơi mơyang Ñu, jing amăng hrơi Ñu hmâo pơsuaih Khua Yang Yêsu hmâo hơdip glaĭ mơ̆ng tơlơi djai. Ơi Adai Ñu kiăng djru ƀing ta hrup mơ̆ng tơlơi mơyang anai. Mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ñu, anŭn Ñu kiăng djru ƀing ta hmâo ngă bruă hiam tơpă, ƀu laĭ mơ̆ng hlăk yang sat brơi ƀing ta ngă glaĭ. Khua Yang Yêsu Ñu ăt djru ƀing ta ngă bruă hiam tơpă mơ̆n, brơi ƀing ta pơrơđah mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta jing ană Ơi Adai. Ñu hmâo pơplih ƀing ta jing mơnuih phrâo, yua dưi rơbat tui jơlan hiam Khua Yang. Ơi Adai Ñu hmâo pơrơđah mơ̆ng bruă khăp Ñu abih bang ƀing ta. Ta lăng mơ̆ng bruă Ñu hmâo pha brơi Khua Yang Yêsu brơi djai nua kơ ƀing ta, mơ̆ng hlăk ta ka hmâo jing gơyut hăng Ơi Adai. Yang Bơngăt Hiam Ñu hmâo dŏ amăng pran jua ƀing ta, ăt pơjao brơi kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi khăp Khua Yang, jing kiăng ƀing ta thâo khăp kơ abih mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Wơ̆t kơ ñu ƀu khăp kơ ta, Ơi Adai Ñu kiăng ƀing ta ngă tui hrup hăng Ñu. Amăng abih bang bruă anai, Ơi Adai hmâo pơhiăp amăng sŏp hră tui anai: Brơi khăp kơ ƀing ayăt gih, laih anŭn ngă hiam kơ ƀing ngă sat kơ gih. Tơdah ƀing gih tŭ ngă mơ̆ng tơlơi hiam anai, laih anŭn mơnuih abih bang či thâo krăn ƀing gih jing ană Ơi Adai sĭt, yua kơ ƀing gih hmâo tơlơi Ơi Adai dŏ amăng pran jua ƀing gih. Laih anŭn phung mơnuih pơkŏn kiăng rơbat tui hăng jơlan Khua Yang Yêsu. Tơlơi hơmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai jing yom biă mă kơ abih bang ƀing ta. Tui anŭn yơh ñu jing tơlơi yom amăng tơlơi thâo mơ̆ng hơget Ơi Adai hmâo pơhiăp. Brơi ta pơhrăm mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng sŏp hră, laih anŭn pơmĭn mơ̆ng bruă sŏp hră anŭn. Rĭm hrơi ƀing ta thâo pioh mông kiăng pơhiăp hăng Ơi Adai. Anai yơh jing tơlơi ƀing ta dưi mŭt kiăng thâo hluh mơ̆ng bruă Ơi Adai. Laih anŭn brơi prŏng đĭ amăng Ơi Adai. Ñu ƀu kiăng ană Ñu jing muai čơđai ôh. Ñu kiăng kơ ƀing ta jing mơnuih hmâo đĭ ai amăng bruă Ơi Adai. Yua kơ kiăng ƀing ta hmâo nao djru truh pơ pơkŏn dơ̆ng. Hmâo lu bruă kiăng pơhiăp mơ̆ng Khua Yang. Brơi ƀing ta bơni kơ Ơi Adai yua kơ Ñu hmâo brơi trŭn Khua Yang Yêsu djai yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Mơ̆ng hrơi Ñu hmâo ngă bruă anai, yang sat ñu thua Khua Yang Yêsu yơh. Laih anŭn Ñu hmâo song mă ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Hlak yang sat ñu kiăng plư ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă soh sat. Samơ̆ tui hăng drah Khua Yang Yêsu, tơdah ƀing ta ngă tui anŭn, sĭt yang sat ñu tơbiă đuaĭ mơ̆ng ƀing ta yơh. Tơdah ƀing ta ƀu ngă tui, sĭt yơh ƀing ta či jăm ƀuah biă mă. Samơ̆ tơlơi anai, anăm ƀing gih rơngot pran jua ôh, brơi ƀing gih gir añ iâu laĭ kơ Khua Yang, Ñu či pap brơi tơlơi soh ƀing gih, brơi ƀing gih jao đĭ abih pran jua kơ Ñu, kiăng kơ Ñu pơrơgoh pran jua ƀing gih. Brơi ƀing gih rơkâo đĭ kơ Khua Yang, kiăng Ñu pơklaih ƀing gih mơ̆ng tơlơi plư anŭn. Brơi ƀing ta bơni đĭ pơ Ñu, yua mơ̆ng bruă hiam Ñu hmâo pioh brơi ƀing ta, wơ̆t hăng tơlơi tơnap Ñu mơ̆n. Khua Yang Yêsu hmâo pơhiăp laĭ: Ñu ngă djŏp mơta bruă. Jing sa, tơdah ƀing ta khăp kơ Ñu, brơi ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ƀing aka jao tơlơi hơdip ñu kơ Khua Yang. Tơdah ƀing ta ngă tui anŭn, sĭt yơh Yang Bơngăt Hiam či nao pơhiăp ƀơi gơñu. Ăt ƀing ta iâu mơ̆n, kiăng ƀing ta thâo gir añ Ñu khăp biă mă djru ƀing ta mơ̆ng bruă hmâo truh ƀơi tơlơi hơdip ƀing ta. Ñu či ngă djŏp mơta tơlơi iâu laĭ ƀing ta mơ̆ng tơlơi Khua Yang kiăng ngă. Ñu thâo mơ̆ng bruă ƀing ta kiăng rơkâo anŭn. Tơdah Ñu ƀu thâo krăn mơ̆ng bruă ƀing ta rơkâo anŭn, anŭn ƀing ta či laĭ: Ñu hmâo ngă bruă pơkŏn yơh. Tơdah ƀing ta ngă tui tơlơi Ñu, anŭn Ñu či brơi thim wơ̆t hăng tơlơi bơni Ñu. Laih anŭn ƀing ta či pơhrăm mơ̆ng tơlơi đaŏ Ñu, kiăng pioh mơ̆ng bruă yom pơkŏn dơ̆ng. Tơlơi hơdip ƀing phung djru đaŏ jing tơlơi hơdip rơbat djơ̆ tui mơ̆ng jơlan Khua Yang, hmâo tơlơi rơngai wơ̆t hăng tơlơi bơni amăng pran jua ƀing ta rĭm hrơi. Khua Yang hmâo tuh tơlơi bơni kơ ƀing ta mơ̆ng bruă ƀing ta hmâo rơbat tui Ñu.